بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. نطلقوا من جديد يعني بعد واحد الغياب شوية طويل بالمعادة المية المجاريها. اليوم راح نكملوا إن شاء الله توجور في أونسيبل. وفي هاد لابارتي تاع اليوم راح نشوفوا لاجيستيون تاع لي فاريابل. لا كومو جيري لي فاريابل و شي ليتيليتي تاعهم في أونسيبل. قبل لا نحكيو على هادي شفنا قبل بلي أونسيبل قادر نلونسيو ان كونفيغوراسيون على ان سيرفر ولا ان سويتش ولا ان روتر ولا ان ديسبوزيتيف ريزو ولا سيكوريتي اترافير دي بلاي بوك. هاد لي بلاي بوك شهما هما دي فيشي مكتوبين بيامل اللي فيهم الاوامر اللي راح نطبقوهم على هذاك لو على هذاك لو هذاك الهوست. وهنايا شفنا باللي الطريقه اللي نقدروا فيريفي بها لا سينتاكس تاع ان فيشي هي اونسيبل بلاي بوك سينتاكس تشيك ولو نون تاع لو فيشي يامل تاعكم. ولا يقدر واحد يوتيليزي ديريكتومون لي لي كوموند اد هوك. اللي ما تبعش معنا من البدايه يقدر يرجع لاشين يوتيوب youtube.com/hdconsulting. كاين لابارتي أونسيبل وين يقدر يتبع من جديد من زيرو أونسيبل. واحد يقدر يفيريفي واش صرا واش راح يصرا سور لا ماشين ديستانس ويلونسي أونسيبل افيك موانسي لوبسيون موانسي. وبور اكزيكيتي ديريكتومون نحيو الموانسي ونخدمو. اذا حبيتو تخدمو ايتاب بار ايتاب ليكزيكيسيون تادير بلاي بار بلاي هنايا نوتيليزي وستا. الو هذا جوست ان بتي ريكاب على ليتيزاسيون تاع البلاي بوك. كي نجيو نحكيو على لي فاريابل الو لي فاريابل عندهم بزاف لي عندهم بزاف ليتيزاسيون وعندكم بزاف لي ديفينيسيون تلقاهم في الانترنت. هي ليتيزاسيون فريمون لو بلوز امبورطونت هو لا ريوتيزاسيون. معناتها نديكلاريو دي فيشي قادر يكون فيهم دي فاريابل نيكزيكوتيو ان بلاي بوك كبير على ان هوست. لو دوزيام هوست ما عندوش لي ميم كاركتريستيك ما عندوش باغ اكزومبل لي ميم يوتيليزاتور لي ميم سيرفيس اللي راح نجيريوهم تما ولا واش لازم. ما راحش نبدلو كامل لو فيشي يامل تاعنا ولا لو رول تاعنا واش راح نديرو. نيتيليزيو دي فيشي دي فاريابل ولا دي فاريابل ديريكتومون في لي بلاي بوك تاعنا. الوغ باش نبداو ديجا بالتسميه. واحد كيجي يسمي ان فاريابل سي ان بو سبيسيال بارابور الانسيبل لازم يبدي بان كاركتر. اوكي يبدي بان نيميرو سي فو يكون كامل دي نيميرو سي فو. يوتيليزيو فيه الماينس لو موان سي فو لو سول كاركتر اوتوريزي هنايا سي الاندرسكور ولا لي نيميرو. هادو الفوق لا بروميير ليست سي دي ليست تاع لي فاريابل كوريكت ريموت تيري هوست يوزر ان فايل ان. بار كونتر ريموت هوست بالماينس ولا بالموا هادي جينيري لك نيرا لا ميم شوز بور ريموت هوست وتخلي اسباس ولا ريموت ودير بوان. الوغ هنايا يلفو فير اتونسيون. واحد يكون سامبل يبدي لا فاريابل تاعه ان كاركتر بحرف ويكون لو نو سينيفيكاتيف باش ما يوم خد اخر يقدر يوتيليزي هذوك لي فاريابل. الوغ دوزيام كاستيون وين نقدروا نحطوا هاد لي فاريابل وير تو سيت فاريابلز. الوغ لهنايا عندكم تروا ميثود سوا دو فاسون جلوبال وهنا كي نحكيو فاسون جلوبال صادير فيزافي اونسيبل نحطوهم في لي فيشي كونفيغوراسيون تاع اونسيبل ولا ديريكتومون في لا لين دو كوموند كي نجي نيكزيكوتي البلاي بوك. هنايا نقدروا نشونجيو لي فاريابل. ولا دوزيام فاريونت هي يوتيليزي البلاي بوك لوي ميم تدخلوا فيشي بلاي بوك وديكلاريو لي فاريابل نتاعكم. لي فاريابل راح نشوفو غير بشوي بشوي قادر يكونوا دي فاريابل سامبل يقدروا يكونوا دي ليست قادر يكونوا دي فيشي قادر يكونوا دي ديكسيونير. ولا تاني كاين ميثود تالتة وين نقدروا نديكلاريوهم في لو فيشي هوست ولا الانفونتوري وين راكم بليستيو لي ديسبوزيتيف لي رايحين تاتاكيوهم
on utilise on cible ou chama les variables qui peuvent changer. Par exemple, on a un port تبدل نتاع SSH احنا نديكلاري directement في fichier inventory l'utilisateur اللي راح نكونكتي به ainsi de suite. Alors هادو سي لي 3 ميثود وين نقدروا utiliser فيهم لي variables. نعاودو نحكيو de façon globale utilisons les fichiers de configuration de Ansible ولا directement la ligne de commande. Utilisons un fichier playbook, que ce soit le playbook de façon globale ou le pocher play ou le fichier inventory. Alors qu'est-ce qu'on déclare ou les variables? Les variables ont trois formes les plus utilisées. Une forme normale, ou l'hnaya, c'est une variable simple. Par exemple, l'hnaya, remote host, atta server.demo.dz. Ou a dit, c'est la façon comment écrire. C'est une écriture de forme YAML. Variable sous forme de liste, il faut faire attention. هنا يا عندي اونير راني دايرها هذا هنا يا تاع ديكسيونير تقعد هكذا اوكي الوغ soit تكون simple soit تكون variable ou كي تكون variable كي نحكيو variable تسمى c'est un tableau هذا c'est un tableau tableau تقدروا ديروا له نوم دو tableau من بعد لي فالور كوم تقدروا تطلعوهم directement لهنايا و utiliser لي كروش تسمى عندكم plusieurs façons comment déclarer une variable sous forme de tableau وراح نشوفوا comment accéder à لي فالور ولا sous forme de dictionnaire كيما شفنا في sous forme YAML le nom de tableau, l'élément, est-ce que c'est un champ ou la valeur terre? Est-ce que c'est un dictionnaire, l'élément ou la valeur terre avec l'élément? Donc, je vais vous donner les variables, mais je vais vous dire généralement toujours les deux crochets, deux accolades, fermante ou ouvrante. C'est une obligation. Ok? Ou on a déjà le nom de la variable et on va utiliser. Okay. Par exemple, elle dit que nous avons remote host, notre remote host. Si on a un fichier ou un élément fait un tableau, le tableau est de 0. C'est-à-dire là, on a une référence, le premier élément, c'est user 0. Deuxième élément, c'est user 1. Par contre, l'utilisation d'un dictionnaire, c'est juste des accolades, toujours les accolades. مي هنايا نوتيليزيو الكروشي والداخل نعطو الاسم نتاع ليليمون كيما هنا ليليمون عنده كاريمون ان نو باغزو او بيان نعيطولو ديريكتومون بالبوان اف داكوغ او بيان نعيطولو ديريكتومون بالبوان اف هذا ليست ان اف ان لا فالور هنا روتوني شاهي هي وان ليست ان بوان اف ان لا فالور روتوني هنا سي وان إذا شنجيت هذا ال 1 F1 F2 راح نركبري لا دوزيام فالور و لا ميم شوز لهنايا في الطابل الوغ ان اكزومبل هنا باغ اكزومبل سيت ان اكزومبل نتاع ان بلاي بوك واش راح يدير هذا البلاي بوك راح ينستالي لنا اباش و يديماري ينستالي اباش و يديماري الوغ لا بروميير دي شوز هذا سي لو نوم نتاع لا بروميير بلاي هاد البلاي بوك فيه هاد البلاي واسمها انستال اند ستارت اوكي هادي سي فاكولتاتيف كيما تفهمنا سي بوكو بلوس سينيفيكاتيف سورتو كي يكون عندكم ان بلاي بوك لي في بليزيور بلاي هنا الهوست سور كال ماشين اون فا ابليكي هاد لا كونفيغوراسيون هنا بدينا ديكلاريو لي فاريابل تما لازم نوتيليزيو الموكلوفار دو بوان هذا سي لو هنايا اون اوتيليزي دو فاريابل لا فالور تاعهم كيف كيف بارازار هنا عندنا لو اسم تاع الباكيج اتش تي تي بي دي والاسم تاع سيرفيس اتش تي تي بي دي قادر يكونوا ديفير اوكي اباش بي كي جي من بعد كي نجي انستالين نعيط لو موديليوم الموديليوم عنده مينيموم
deux paramètres, les où est le nom de package installé ou qu'est-ce que vous voulez installer exactement. Est-ce que la dernière version ou la dernière version stable? On va installer la dernière version. Au lieu de créer le nom de HTTPD, on a appelé le directement la variable. OK? On a appelé directement la variable. Deuxième play, plusieurs deuxième tâche, second task. C'est le task, c'est pour démarrer Apache. Utiliser là, bien sûr, le module service, le nom de ta name. On va y aller directement en utilisant la variable. Ou on a enable pour dire que le service il va démarrer automatiquement en cas de démarrage de la machine, c'est-à-dire le démarrage est automatique. Ou on a pour dire démarrer, state démarrer. Alors, Hada, c'est un exemple d'utilisation de des variables simples. Des variables simples. Rahin Rohodr Kanchou Fouhajou Khdokhra, l'IA. L'utilisation des variables, mais cette fois-ci, c'est simple. Rahin Choufou, les trois cas. Rahin Dirou des démonstrations, elle est les trois cas. La première démonstration, Rahin Kriyou Fiha un fichier. Je l'ai préparé à des fichiers. OK. Var. Hein? Wishi dir Hada. Je vais appliquer Hada à le groupe remote pour le fichier inventory taille. Déclarer une variable, se mettre à user 1, demo. Le playbook fait trois tâches. L'oula, c'est pour la création d'utilisateur. Deuxième, pour vérifier est-ce que l'utilisateur a été bien créé en utilisant grep sur le fichier passwd.lh. Est-ce que les utilisateurs Linux sont stockés dans slash c'est slash passwd. Ou là, le register, c'est un type de variable un peu spécial. Ou là, c'est créer une variable de système où le résultat de ta, ou le contenu de ta, ou la réponse de ta, la commande, le donne à la. OK? Même bas de là, où je donne afficher le contenu de ta résultat. Naudo, là, on va créer un utilisateur présent, utiliser le module user. Ou l'idée, il a un état de 1004. On va le faire automatiquement. Ou on voit l'utilisation de la. Alors, qu'est-ce qu'on va dire? On va dire Ansible. Il y a généralement. On va dire même. Check syntax. OK, هذا غير من باب واحد يتأكد بركة. اسكو عندك دي بروبلام لهنا يا اوبس. Check syntax check. اسكو عندك دي بروبلام في هذا البلاي بوك تاعك ولا ما فيش. ديريكتومون روحو دركا للانستالاسيون. بليطو ليكزيكيسيون سيغ لا. Alors, il y a le nom de la play. Gathering fact, c'est comme si l'on s'est tout setup. Il y a deux tâches qui ont été exécutées. 4. Le gathering fact. Task le ou le création. Zéouj le ou vérification. Tête le ou l'affichage. Il y a deux. Il y a affiché le résultat de la commande grep demo. Maintenant, la demo, il est créé maintenant. OK? Alors, qu'est-ce que je vais dire? Un autre playbook qui est en train de le playbook, il dit la suppression de le fichier qui est créé tout le temps. La demo qui est créé tout. Je vais directement supprimer le state ou je vais dire state absent. OK? Deuxième exemple. Avant d'aller le deuxième exemple, je vais nettoyer le système avec la suppression. Ou là, il y a un supprimer l'utilisateur.
une deuxième tentative de d'exécution de la du playbook. Et là, il y a aucun changement puisque rien n'est changé, aucun utilisateur a supprimé. Deuxième playbook, les Rahinchoufou, un playbook cette fois-ci basé sur les listes. Ok? Alors, هنا يا وش درت gathering fact chaque fois نديرو حاجة جديدة gathering fact now هذه c'est pour récupérer des informations على la machine distance. Généralement le gathering fact هذا نديرو pour récupérer des variables. هذا c'est des variables systems, c'est-à-dire c'est une façon de récupérer des variables pour tester. Je vous donne un exemple. كي نديرو gathering fact نقدروا récupérer une variable اللي تعطينا la RAM utilisée sur le, la machine distante. Par exemple, j'ai installé un logiciel ou un package. Il y a 4 GB de RAM. Ou je vais dire un test là, la variable de GFDAM, le fact, ce qu'on appelle des fact. Il y a supérieur à 4 installé, mais quand supérieur à 4, je vais installer, je vais faire une erreur. Juste à titre d'information. Et maintenant, que la variable, ou l'être sous forme de liste. D'accord? Donc, comme le Hnaya, cadre Wahed, au lieu de habat Homme le Hnaya ou dire Homme, il gille le Hnaya, ou il y a les deux accolades, ou il y a le Homme de Dakhlan, c'est-à-dire démo 1 ou démo 2. Pour notre cas, Hnaya Marahish utilise le cas de Yamel. Ok? La syntaxe Yamel. On a les deux utilisateurs, démo 1, démo 2. Ou la création, c'est la même commande, ou le même module. On a eu un 0, le premier utilisateur, deuxième utilisateur. La vérification, là, nous avons des démo 1 ou démo 2. On affiche cette fois-ci, real output. Mais ça n'a pas le résultat complet. Real, est-ce que ça va ou ça va pas? OK? Alors, on sait bien, playbook. Exécuter voilà exécuter deuxième variable. Alors هنا ما عندناش قادر نفكر دينا الوقت واش هذا création du premier utilisateur, deuxième utilisateur ou هنا صابهم لي ها هو الديمو 1 وهو ديمو 2. Alors هادي درك انا واش ندير نروح ندير سوبريميهم خاص راح نعاود نوتيليزيهم في deuxième هنا suppression تاع لي utilisateurs. OK. C'est le deuxième exemple de l'utilisation de liste. Nous allons voir un autre exemple, l'utilisation des dictionnaires. C'est les mêmes, mais cette fois-ci, en utilisant les dictionnaires. Où est-ce que tu veux dire? Au lieu de faire un tiré, se met dans la colonne, comme si c'était un tableau. Il y a un nom la colonne. La colonne user. D'accord. Puis il y a des mots 1. User 2, puis il y a des mots 2. Même si on a un mot, on a deux façons. Soit on a un mot user, le nom de la colonne, ou le carrément users, point, le nom de la colonne. On a deux variantes à utiliser. Ou quand on a un dictionnaire à plusieurs lignes et colonnes, matrices, on a un dictionnaire à crochet. لهنايا ودير باش تحكم على حساب لا ماتريس نتاعك لهنا راح نعاودو انستاليو هادي اونسيب بلاي بوك ون اكزيكوتيو على التروازيام دكو التروازيام دركا يوزر ديمو 1 يوزر ديمو 2 تما سي لي تروا فيشي لي تروا بلاي بوك يوتيليزي لو ميم موديل. Mais la façon comment passer les utilisateurs, ça diffère. Nous avons une variable simple, deuxième liste, troisième dictionnaire. OK, troisième dictionnaire. Alors, si vous avez des questions sur cette partie, alors, aujourd'hui, un petit début sur les variables. Je vais vous montrer les types de variables, comment l'utiliser.
راح نشوفه من بعد ان شاء الله. ثاني دوتر تيب دو فاريابل لي فاريابل تلكو باغ اكزومبل كنديرو ان كوموند اد هوك و ام سيت اب. هذه باش هذه سي لا ميم شوز كو دير غادر انفاكت. هذه هي غادر انفاكت لي تجيب دي زانفورماسيون على لا ماشين, لي تجيب دي زانفورماسيون على لا ماشين. غير بشويه اوفيرا ميزور لافونسمون تاعنا راح نشوفو كومو يوتيليزي هاد لي فاريابل. باغ اكزومبل هذه بو ريكوبيري لادريس اي بي لوكال تاع لا ماشين اللي هو لوكال هوست. الوغ راح نقصوا من لا ديوري تاع لي فيديو تاعنا اليوم راح يكمل في هذا بيسك تبدل لو كونتاكت دركا ماش عندنا بزاف الوقت. و شاك فوا نديرو هكذا اون بتيت فيديو تاع 10 على 15 مينوت بوغ افونسي سور لا بارتي اون سيبل. الوغ هاد المرة درنا لي انتروداكسيون لي فاريابل. لا بروشان سيونس ان شاء الله راح نافونسي شويه في لي فاريابل ونشوفو ليوتيليزاسيون تاعهم في الانفونتوري ونشوفو ليوتيليزاسيون تاعهم في فيشي دو كونفيغوراسيون نتاع فيشي دو كونفيغوراسيون نتاع اون سيبل. او ميم طون نشوفو تاني ليوتيليزاسيون تاع لي انكلود تادير ديكلاري لي فاريابل نتاعكم في دي فيشي وتعيطو لهم في البلاي بوك نتاعكم. دونك بارك الله فيكم على الحضور تاعكم ونتمنى ان شاء الله نتلاقوا في لا سيونس بروشان ان شاء الله. السلام عليكم.